Les cuento. Suma de verbo. La palabra va a ser ¿Cuál va a ser? tornado. Tornado. Y el lugar, un lugar de infancia. Sí. La Kame House, Kame House. donde vive el maestro Rochi. ¿Lo tienen claro? Tornado y Kame House. Dale. Vamos, ¿cómo sería, querido? Harold, ponle fuego a la fogata. Ponle fuego a la fogata. Ponle fuego a la fogata. Ey. ¡Wow! ¡Mano arriba! ¡Wow! Y se lo damos en 3, 2, 1, ¡fuego! El que piensa que me gana parece que es esquizofrénico. Tranquilita, yo te mato, yo sí tengo técnico. La diferencia entre nosotros dos es que tú eres una mariposa sufriendo de vértigo. La diferencia es que no eres bueno en la tarima, que nada me tiras y que tampoco me lastimas. ¿Sí? No sé si es un tornado o de pronto un huracán, pero lo tengo en mi casa y no sabe dónde camina. No te camina pero no inicia. Tranquilito que ahora el freestyle no se desperdicia. Esto ya te inicia, te voy a dar más vueltas que terminarás llamándote Patricia. Me llamaré Patricia, eso es lo que concuerda. Este es un trompo, yo soy lo que la ponga a dar vueltas. Este quiere ganarme en las apuestas, pero yo soy la mejor. Estoy loca y estoy cuerda. No dijo ni mierda, ¿qué sienten? Tranquilito que Antica viene y ahora sí es potente. ¿Sí? La diferencia es que esto es un tornado, el aire frío siguiendo al aire caliente. Pero dale que no es buena en sí. El frío me está pegando y yo soy la que te está pegando a ti. Este es un tornado, parece que el votado para mí y todo va para su lado. Vamos, ¿sabes qué te pasa? Y ahora mismo no ganas instrumentales, ahora no lo sabes. Tranquilo que soy tornado porque estoy rompiendo la casa de Flanders. La casa de Flanders, pero no es tan pura. Yo le gano, me equivoqué, pero esta nena sí está dura. Este es un tornado porque el único que se lleva en la batalla solo va a ser la basura. ¡Ruido para la batalla! ¿Qué pasa? El aplauso. Hace Eso frío, es. pero no tanto. Tranquilos que esto se va a ir calentando poco a poco. Ay. Por ahora, vamos a Decisión. ver si gana Antica o si gana Melissa. Jueces a la cuenta de 3, 2, 1. ¡Antica! Ruido para para Melissa!